Bona tɛtɛ na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen o nyóla jowe la su la bonu bwa wɛ́ŋgɛ̄. Dimala ndé ólanga ó kalata Yoane bepasi dôme na bébá miembá mwalalo na mutoba. Ndé ná di maláŋgá mɔ́, e sɛ́lɛ́ bisɔ́, dí lɔ́ŋge mwěŋgé Yesu mɔ́ ná dípanye ná ɓwěɓwě nɔ́mba ebwéya na mwatánù ó kálata sú nyá miyéŋgé. Yesu mɔ́ ná dipanye na ɓwěɓwé, kangusa betrone kandi bole mwaye, dipange mwititi owasewan, wa olongo tongo mbape olam, mɔ́ na disɛlɛ nde panye ya mɔ́, disesɛlɛ pɔn betrukan belɔmbɔ, tɛ́ nú mɔ́ nyámɛ́nɛ́ wa námbá ɓwǎmɓwam, wa olɔŋgɔ toŋgo mbapɛ olam, mɔ́ na dipanye owonɛ na wan, mwítiti mwa wase mwé mandôŋ mandôŋ, tákɛ́ ná ɓoɓé disu mwé mɔ́ ówan, wa olɔŋgɔ toŋgo mbapɛ olam. Dingɛlɛ bisɔ na wa mɔ́mɛ́nɛ́ a Kristo Yesu sangwasu. Amen. Yoane dôme na bébá mwembá mwalalo na mtoba oten e tila bena kana lobɛnnɔ mwɛ́nɛn binyɔ́ dúɓɛ́ mwɛ́nɛn na lótimbe ɓána ɓá mwɛ́nɛn. Amen. Ɓá ndolo ó Yesu jomɛlɛ lá Kristo dín kana lóɓɛ́nɔ́ mwɛ́nɛn. Binyɔ́ dúɓɛ́ mwɛ́nɛn. Kana lóɓɛ́nɔ́ mwɛ́nɛn binyɔ́ dúɓɛ́ mwɛ́nɛn. Yesu ndé e mún mwɛ́nɛn. Na mɔŋgɛlɛ pɛ́ bíá ná tɛtɛ́ bíá láō lá toɓótoɓó lá mwěnya mwá mwɛ́nɛn ndé mú tútɛ́lɛ́ mɔ́. Dín bíá ndé dí tútɛ́lɛ́ mɔ́ ó wekaka lambo lá ɓosó mwɛ́nɛn. Nyana a tá á bíá ná é siɓɛ́ mwɛ́nɛn loŋgɛ́ dí tití. Mwɛ́nɛn mwé mwenya nátɛɛ ná dikala diwɔ́lɛ́ ná ómbúsá mɔ́ weka mɔ́. Apúdi ná wéi íwɛlɛ díɛlɛ búnyá mɔ́ di pɛ́ bulú na ɗoŋgo tɔ diwɔ́ lá póndá dí síɓɛ́ é siɓɛ́ ɓedíédí ɓá mwɛ́nɛn. Ŋgé yá púlɛɛ́ ó kwálɛɛ́ ná tɔ ewekédí tɔ ewɔ́ pɛ́ é sáŋgamɛmbɛ́ nyay é sí máɓɛ́nɛnɔ́ mwɛ́nɛn. Múná tɛtɛ́ múná yeyɛ é siɓɛ́ mwɛ́nɛn kɛ́ di sí mɛ́nɛ. É siɓɛ́ mwɛ́nɛn kɛ́ di tití ná dí wɛlɛ́ ɓɛ́ musaŋgo na mbá ná sɔ́ntánɛ́ nyóla njé tɛtɛ́ á kwádinɔ́ ná ɓosó ɓwáō ɓó panyeye bisɔ́, ɓosó ɓwáō ɓó paneye bisɔ́. Á wǎ nyá ndolo. Nɛŋgɛ́ ónyólá bôn búnyá, mwenya mwá mwɛ́nɛn, mwena mutátedi á mátátánɔ́, eɓánjá mú búsi tɛ́ mɔ́ ndé mɔ́ pɛ́ á maɓɛ́nɔ̄ musaŋgo. Mú manyámwɛ́lɛ́ ɓɔ́ŋgɔ́. Ónyólá níka pɛ́ ndé eyala lóɓa ɓá láŋgísánɔ́ mɔ́ etrúnkán. Esɛlɛ na mwɛ́nɛ́n mɔ́mɛ́nɛ́ mú wɛlɛ ó díɛlɛ loŋgɛ́ lɔ́ŋgɔ na óɓɛ́ múná mwɛ̌nɛ́n ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Masôma má ɓɛ́ na wá, awa nú sí madímbɛɛ́ tɔ moto. Masôma má ɓɛ́ na wá, awa nú maɓátɛɛ́ ɓá nyɔ́ŋgí ŋgínya. Masôma má ɓɛ́ na wá Yehóva. Wa ɓé di bisɔ́ bôn búnyá ɓwá ndédí. E sí ɓɛ́ dímbɛa pɛ́pɛlɛ bisɔ́. Obɔdí bisɔ́ tambúlɛ́ yaláŋgɔ, mɔ́mɛ́nɛ́ e wɛlɛ díɛlɛ bisɔ́ ɓwá ɓá bôn bunya. E asáŋgó é díɛlɛ bisɔ́. Mɔ́ e ná é mwɛ̌nɛn mwásû ndé búka níka. Ɓosó ɓɔ́ŋgɔ̄, ɓo si pɔtɔ́ etûm na bisɔ́. Na ndedáŋgɔ́ é ɓeŋgɛ kola toŋgo na panya lá bó ɓosó. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ mikúsa na ɓána ɓá nyuwé ɓá ɓeboa na ɓabówedi. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ ɓá ɓaɓɔ́lɔ́nɛ́ múna ate. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ ɓá ɓá msɔ́lɔ́kí. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ mbóa tɛ́ tɛ́tɛ́ ó diá lɔ́ŋgɔ́ ekombo ásû. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ ɓánédi. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ ɓadíedi. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ mwembá mɔ́ŋgɔ asáŋgó na mú wɛlɛ ɓɛ́ jálata nɛ́ lá ɓána ɓá mwɛ̌nɛ́n na mú wɛlɛ ó panya ó jɛ́nɛnɛ lá wásē wǎ nyé m'ɓókɛdɛ áō na msé yaláŋgɔ tɛ́tɛ na áō ó dína lá Yésu Kristo. Amen.